Саумыһығыҙ үҫкәндәрем, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Һеҙҙең һөт күле тураһында ишеткәнегеҙ бармы? Һөт күле буламы? Була, әлбиттә. Әкиәттәме? Эйе, әкиәттә. Ә һеҙ һөттөң файҙаһы тураһында беләһегеҙме? Беләбеҙ. Һөт ҙур үҫтерә. Һөт ризыҡтары ысынлап та балаларҙы ҙур үҫтерә, сөнки уларҙа һөйәктәр өсөн бик файҙалы кальций күп. Ҡош һүте лә була. Эйе, дөрөҫ әйтәһегеҙ. Һеҙ шул тиклем күп беләһегеҙ икән. Әйе. Моғайын Аҡбуҙат журналын уҡыйһығыҙҙыр, шулаймы? Әйе. Беҙҙең ярыш хаҡында ла беләһегеҙҙер. Әйе. Әгәр ҙә арағыҙҙа белмәгәндәр булһа, һеҙҙең иҫегеҙгә төшөрөп китәм. Журналды уҡып, баш ватҡыстарын сисеп, йомаҡтарын отоп, әкиәттең дауамын уйлап сығар да Аҡбуҙатҡа яҙып ебәр. Фотоңды ла һалырға онотма. Иң өлгөрҙәрҙе Тамыр каналына ҡунаҡҡа саҡырам. Йә, әкиәт һөйөүсе дуҫтарым, Шамил, Данил, Гүзәл, Уралия, килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ әле. Йә, уңайлы иттереп ултырағыҙ. Ҡош һөтө ысымдап та буламы? Нәйсә апай? Бик бай, уңдырышлы Самос утрауы булған. Эҙләй белһәң, бында бөтә нәмәне лә, хатта ҡош һөтөн дә табып була дип һөйләгәндәр был утрау хаҡында. Бына шунан ҡалған һүҙ ул. Ә хәҙер инде табында ҡош һөтө генә юҡ ине тип һөйләйҙәр. Һөт күле тигәндә Ләйсән апай. Аңланым тел төбөгөҙҙө. Киттекме серле әкиәт иленә сәйәхәткә? Киттек! Борон заманда кәзә команда, өйрәк үрәтник, күркә десятник, һайыҫҡан һалдат, әтәс әфисәр, торналар генерал булған саҡта бер ала ҡарға тотто ла диңгеҙҙән йөҙөп барған бер карапты туҡтатты ти. Туҡтатты ла былай тиеп ҡысҡырып та ебәрҙе ти. Йә мин һораған нимәне бирәһегеҙ, йә һеҙҙе батырам тип әйтте ти. Ҡурҡыуынан ағарынған сауҙагәр был ала ҡарға һораған нәмәне бирергә риза булды ти. Ала ҡарға былай тиеп һүҙен дауам итте ти. Илеңә әйләнеп ҡайтҡас, бер нисә көндән һинең өйөңдөң янына бер ала бейә килеп торор. Кемдә кем беренсе күрә шул ала бейәне, тиҙ генә шуна атланып китергә тейеш. Әгәр дә инде шулай эшләмәһегеҙ, һеҙҙең донъяғыҙҙың артын өҫкә килтерәм тип әйтте ти был ала ҡарға. Сауҙагәр сәфәр йөрөп ҡайтыуының иртәгәһенә ысынлап та был сауҙагәрҙең йорто янына эйәрләнгән бер ала бейә килеп туҡтаны ти. Был бейәне иң беренсе булып хеҙмәтсе малай күреп ҡалған бит инде. Күреп ҡалған да сауҙагәргә кереп әйткән. Сауҙагәр был ала бейәне үҙе беренсе булып күрмәүенә шатланып, хеҙмәтсе малайға былай тиеп әйткән: бар, тиҙ генә шул ала бейәне атлан да сығып кит. Хеҙмәтсе малай нишләһен инде? Сауҙагәрҙе тыңлаған, ала бейә ҡайһы яҡҡа алып китеп, шул яҡҡа сығып киткән ти. Эй, китте ти был егет, эй, китте ти. Бына бер заман ала бейә урман эсендәге бер йоҙроҡ саҡлы ғына бәләкәй өй янына килеп туҡтаны ти. Егет кергән бит инде, эстә бер бәләкәс кенә әбей ултыра икән ти. Ҡайҙа юл тотаһың, егет? Тиеп һораған әбей. Мин юл тотмайым, юл мине тота. Ҡайҙа алып барып еткерер, үҙем дә белмәйем, тип яуап биргән был хеҙмәтсе малай. Әбей егеткә: 7 диңгеҙ кисеп, 7 урман аша сыҡҡас, бер һөт күле булыр. Бына шул һөт күленең ярында ҡамыш үҫеп ултырыр. Һин барғас, шул ҡамыш араһына был та шым ғына күҙәтеп ултырырһың. Бер аҙ ваҡыт үткәс, был күл буйына 6 аҡҡош осоп килер. Осоп килер дә үҙҙәренең мамыҡ тундарын һалып, ошо күлгә ҡойонорға төшөрҙәр. Тағы ла бер аҙ ваҡыт үткәс, 7-нсе аҡҡош осоп килер. Ул да осоп килер дә үҙенең мамыҡ тунын сисеп, күлгә төшөр. Шул мәлдә һин тиҙ генә бар да был 7-нсе аҡҡоштың тунын алып йәшереп ҡуй. Бер аҙ ваҡыт үткәс, теге 6 аҡҡош сығырҙар, мамыҡ тундарын кейеп, үҙҙәренең өйҙәренә осоп ҡайтып та китерҙәр. Ә 7-нсе аҡҡош үҙенең тунын таба алмайынса илар. Шул мәлдә һин килеп сығырһың да,
уға тунын бирерһең, тейіп әйткән ти был әбей. Егет был әбейгә зур рәхмәттәр әйтеп, тап әбей өйрәткән юлдан сығып киткән ти. Егет ысынлап та теге әбей әйткән һөт күле буена барып сыққан бит инде. Камыш араһына босҡан. Бынашлы көтөп ултыра торғас, бер заман 6 аҡҡош осоп килгәндәр дә үҙҙәренең мамыҡ тундарын һалып, күлгә ҡойонорға төшөп киткәндәр. Бер заман 7-нсе аҡҡош осоп килгән дә үҙенең мамыҡ тунын һалып, шулай уҡ күлгә төшөп киткән. Һөт күленә инеү менән был аҡҡош ҡыҙҙар бик матур, береһенән береһе һылыу ҡыҙҙарға әйләнгәндәр ти. Егет шул мәлдә 7-нсе аҡҡоштоң тунын алып яшергән ти. Бер аҙ ваҡыт үткәс, ҡыҙҙар һыуҙан сыҡҡандар бит инде. Теге 6 аҡҡош үҙҙәренең мамыҡ тундарын кейгәндәр ҙә өйҙәренә осоп ҡайтып та киткәндәр. Ә 7-нсе аҡҡош үҙенең тунын таба алмайынса илай башлаған ти. Шул мәлдә ҡамыш араһында боҫоп ултырған егет килеп сыҡҡан да ҡыҙыҡайға мамыҡ тунын биргән. Ҡыҙыҡай был егеткә: «Мин хәҙер өйөмә осоп китәм. Һин менән артта ҡалма, күрә-күрә бар». Ә егет был аҡҡош артынан бик артта ҡалмай ғына күрә-күрә киткән ти. Бына шулай бара торғас, теге һөт күле батшаһының йорто янына килеп етә ятҡандар икән. Шул ердә был ҡыҙыҡай егетте ҡаршы алғанда үҙенең, атаһының кем икәнен һөйләп биргән ти. «Минең атайым әҙәм затынан түгел, ә дөйөүҙәр затынан», тиеп әйткән ул. Теге ваҡыт диңгеҙҙә карапты туҡтатып, сауҙагәрҙең ҡотон алған ала ҡарға бына шул дөйөү икән ти. Баяғы 6 аҡҡош дигәнебеҙ бына ошо дөйөү батшаһының ҡыҙҙары икән ти. Ә быныһы 7-нсеһе урлап килтерелгән бер бахыр ҡыҙыҡай икән. Ул үҙенең ата-әсәһен дә белмәй ти. Бына шуны ҡыҙыҡай егеткә һөйләп биргән бит инде. Шунан һуң батшаға кереп күренергә, батша ни ҡуша, риза булып эшләрһең, тиеп әйткән ти. Егет батша янына кергән. Шунан батша егеткә: «Төн сыҡҡансы, ана теге урман буйындағы һөрөлмәгән ерҙе һөрөп, сәселмәгән игенде сәсеп, шунан урып, көлтәләргә бәйләп, ер өҫтөнә теҙеп ҡуй», тигән. Быны ишеткәс, егеттең кәйефе төшкән. Ул бик күңелһеҙләнеп, теге ҡыҙыҡай янына килгән. Ҡыҙыҡай был егеттең зарын тыңлап бөткәндә, шунан тәҙрә алдына килеп, тәҙрәне асып ебәргән дә, үҙенең ҡулындағы йөҙөктө бер яҡҡа борған ти. Шулай йөҙөктө бороуы булған, тәҙрә алдына туп-тулы ен-пәрейҙәр килеп тулған ти. Шунан ҡыҙыҡай: «Йә, егет, батша ҡушҡан эште һин уларға ҡуш», тигән. Ә иртәгәһенә таң атҡас, батша был ер өҫтөнә килһә, аптырап киткән ти. Ысынлап та нимә ҡушҡан, барыһы ла эшләнгән бит инде. Ныҡ аптыраһа ла батша һиҙҙермәҫкә тырышҡан. Шунан егеткә: «Мин нимә ҡуштым, барыһын да еренә еткереп эшләнең. Рәхмәт. Шуның өсөн бына ошо 7 ҡыҙымдың күңелеңә ҡайыныһы оҡшай, шуныһын һайлап ал», тигән. Ә егет был 7 ҡыҙ араһынан үҙенә аҡыл өйрәтеп, эштәрен һәр ваҡыт уң иткән теге ҡыҙыҡайҙы һайлап алған ти. Бер көндө батшаның өлкән кәңәшсеһе килгән дә, был 2 әҙәм заты беҙҙе имен йәшәтмәҫ, ҡулдарынан килмәгән эштәре юҡ. Беҙҙең һөт көлө батшалығыбыҙҙы аҫтын өҫкә килтерерҙәр. Ҡотолай уларҙан, тиеп әйткән ти. Батша был кәңәште хуп күргән. Был ваҡытта кейәү менән ҡыҙ икһеҙ-сикһеҙ йәйрәп ятҡан һөт көлө буйын хозур итеп йөрөйҙәр ине ти. Батша ҡыҙ менән кейәүен эҙләргә үҙе сыҡҡан ти. Ел, дауыл ҡуптарып килгән батшаны күргәс, ҡыҙыҡай тиҙ генә үҙен бер әбейгә, ә теге егетте, кейәүен, ҡурайсы ҡартҡа әйләндерҙе ти. Батша килеп иткән дә, атынан төшөп, теге әбейҙе эләктерәйем генә тигәндә, был ҡыҙыҡай
әбей қияфәтінен бір қайғырға әйләнгән тей. Әйләнгән дә осып та кеткен бит инде. Батша ыласынға әйләнгән дә қайғыр артынан осқан. Үй, осып баралар икән тей. Шунан бір елға бойына келіп еткенде, инде ыласын бұл қайғырды эләктірәм генә дигәндә, қайғыр тиз генә сабаққа әйләнгән дә елға буйлап йөҙөп киткән тей. Патшала да уйлап тормаган, ыласындан тиз генә суртанға әйләнгән дә сабақ артынан йөҙөп киткән. Бына инде суртан сабақты эләктерде генә дигәндә, шул вакыт был елганан һыу алып торган бидрәгә сабак эләккән дә куйган. Эләккән дә йөҙөккә әйләнгән тей. Бұны күргән суртан бір бик матур егет кыяфәтенә әйләнгән дә, был ҡыҙыҡайҙан: «Ҡыҙыҡай, был минең алтын йөҙөгөм. Ҡайтарып бир инде», тиеп үтенгән. Ҡыҙыҡай: «Юҡ, бирмәйем» тигән. Шунан был егеткә әйләнгән батша ҡыҙыҡай артынан: «Балдағымды бир инде» дип инәлеп, ауылға саҡлы барған тей. Ҡыҙ намыҫланып, ҡулындағы алтын йөҙөктө ҡайтарып бирәм тигән, йөҙөк ҡулынан ергә төшөп китте тей. Был йөҙөк ергә төшөүе була, тары ярмаһы булып сәселеп тә китә икән. Шул ваҡыт теге егет ҡиәфәтендәге дыйыу батшаһы тиҙ генә әтәскә әйләнгән дә, был тары ярмаларын сүпләй башлаған бит инде. Тик бер генә бөртөк ярма теге ҡыҙыҡайҙың аяғын эргәһендә генә ятып йәшеренеп ҡалған тей. Әтәстең тары ярмаларҙы сүпләп бөтөүе була, был йәшеренеп ҡалған ярма бөркөткә әйләнгән дә әтәстең муйынынан эләктереп тә алған тей. Яуыз уйлы һөт күле батшаһының йән биреүе бына шулай булған икән тей. Ҡыҙыҡай бөркөттән кире үҙенең ҡыҙ һынына ҡайтҡан да егете янына киткән. Бына шул көндән алып, был егет менән ҡыҙыҡай дыйыу батшаһының һарайында һөт күленә баш булып, бик бәхетле йәшәйҙәр икән тей. Әлегә саҡлы шулай гөрләшеп йәшәп яталар икән тей. Бына шулай үткәндәрем. Әкиәт тамам. Һеҙгә оҡшанымы? Әйе, оҡшаны. Ана бит, ябай ғына хеҙмәтсе малайы үҙенең отҡорлоғо, зирәклеге, сослоғо арҡаһында әллә ниндәй байлыҡҡа, хатта һөт күленә баш була алды. Һеҙ ҙә үҫкәндәрем, аҡыллы, зирәк, отҡор булып үҫегеҙ, ҡуйған маҡсаттарығыҙға ынтыла белегеҙ. Шул ваҡытта мотлаҡ һеҙгә уңыш йылмайыр. Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.